Паян Михаил Игнатьев Чӑваш Патшалӑх Канашӗн ертӳҫисемпе тата унти комитетсемпе депутат фракцийӗсен пуҫлӑхӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Пӗрлехи тӗп тӗллев ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстересси, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Депутатсем комитетсемпе фракцисен йышне палӑртнӑ, вӗсен ертӳҫисене тата Патшалӑх Канашӗн председательне суйланӑ. Халӗ вара республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерес ӗҫе кӳлӗнмелле. Михаил Игнатьев республика хыснине яланах социаллӑ тытӑма мала хурса йӗркеленине аса илтерчӗ. Малашне те ҫак ҫул-йӗре тытса пыма сӗнчӗ. Экономикӑра лару-тӑру йывӑр пулнӑ май ҫынсен тупӑшӗ ӳсмест. Кӑҫалхи ҫур ҫулта вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 4% ҫеҫ ытларах. Ҫавӑнпа малашне те коммуналлӑ тӳлевшӗн субсидисем уйӑрӗҫ, социаллӑ хӳтлӗх паракан ытти программӑсем те туллин пурнӑҫланӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов тӗрлӗ фракцири депутатсене пӗр чӗлхеллӗ, пӗр тӗллевлӗ пулса ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Социаллӑ политика комитетне ертсе пыракан Вячеслав Рафинов Пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтра тупӑшни те, канашлани те час-часах пулать терӗ. Анчах та пӗр-пӗр ӗҫе тӑвиччен чи малтанах республикӑра пурӑнакансен, республикӑн интересӗсене сӳтсе явни малта пулмаллине каларӗ. Суйлавҫӑсен ыйтӑвӗсене республикӑн финанс тытӑмне кура пурнӑҫлама сӗнчӗ. Ҫӗнӗ депутатсенчен пӗри Альбина Егорова бюджет ушкӑнне ертсе пырать. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене аталантармалли инвестицисем пурнӑҫа кӗмеллине, ҫамрӑксене вӗренсе тухсан ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев.